Treysta verður á björgunarsveitir og lögreglu lendi fólk í háska utan alfaraleiðar næstu tvo sólarhringa þar sem Landhelgisgæslan hefur enga þyrlu tiltæka vegna verkfallsflugvirkja, segir forstjóri gæslunar. Víðir Reynisson, eitt af andlitum baráttunar hér gegn koronaveirufaraldrinum, greindist í dag sýktur af veirunni. Hann segist hafa verið, þetta hafi verið óskemmtilegt að fá fregnirnar, en hann sé einkennalaus og brattur. Rotnandi minkahræ þrýstast upp úr jarðveginum í Danmörku nú nokkrum dögum eftir fjöldaslátrun minka vegna COVID-smita. Diego Armando Maradona, að margra mati besti knattspyrnumaður allra tíma, lést í dag 60 að aldri. Þriggja daga þjóðarsorg hefur verið lýst yfir í Argentínu. Mótorhjól sem steyptar inn í undirstiga á Akureyri á 8. áratugnum var í dag grafið út og komið á safn. Hjólið var í eigu þekkts mótorhjólamanns en hann lést í mótorhjólaslysi árið 2006. Það er skrítið og skemmtilegt að stýra fjöldasöngu í gervi hvítvínskonunnar úr eldhúsinu heima, segir skemmtikraftur. Aðrir, eins og leikarar úr Þjóðleikhúsinu, fara með skemmtunina til fólks. Komið sæl. Einu björgunartæki Landhelgisgæslunnar næstu tvo sólarhringa eru skip þar sem engin þyrla verður tiltæk vegna verkfallsflugvirkja. Forstjóri Landhelgisgæslunnar segir að treysta verði á björgunarsveitir og lögreglu lendi fólk í neyð utan alfaraleiðar. Samninganefnd ríkisins og samninganefnd flugvirkjafélags Íslands komu sama til fundar hjá ríkissáttar sem eru klukkan 4 í dag og stóð fundurinn í hálfa aðra klukkustund og lauk án niðurstöðu en nýr fundur hefur verið boðaður klukkan 9 í fyrramálið. Á miðnætti stöðvast eina þyrla Landhelgisgæsluna sem í notkun í tvo daga í það minnsta og þar með engin björguna þyrla tiltæk. Þessi eina sem í notkun fer þá í viðhaldsskoðun sem tekur venjulega tvo daga. Þetta alveg óháð að samningar taki strax. Staðan versnar hins vegar en frekar drægist að semja. Það alltaf versta vega þá erum við endalega stopp 12. desember og þá hreinlega veit ég ekki hvað skal gera. En núna þegar þessi staði kemur upp núna á miðnætti, ekkert plan B? Já, plan B að nýta aðrar einingar Landhelgisgæslunnar eins og kostur en það náttúrulega fyrst og fremst bara á sjó. Þannig að það kemur nú ekki staði fyrir þyrlur. Svona lítur staðan út fram til 13. desember sem ég stekki, en svona ef samninga takast í þessari viku. Þótt samninga tækjust í þessari viku er Landhelgisgæslan ekki búin án á vopnum sínum að fullu fyrir í febrúar næstkomandi. Samninga flugvirkja hjá Landhelgisgæslunni hafa verið lausir lengi og þeir hafa verið verkfalli frá 5. þessa mánaðar. Aðspurður hvort ekki hefur verið reynt á þessum tíma að fá lánaða að legða þyrlu erlendis frá, segir Georg þyrlur og þessari stærð ekki á lausu. Að sögn Georgs er meðalfjöldi útkalla hjá Landhelgisgæslunni 20 á mánuði og í desember í fyrra voru þau 16. Lendi fólk í háska utan alfaraleiðar getur Landhelgisgæslan lítið aðhafst. Þá í raun ekkert að gera annað en að treysta á björgunarsveitir og lögreglu og koma fólki til byggða með öllum tiltækum ráðum, hvort sem það eru vélsleðar, bílar eða hvað svo sem hendi næst. Það engin möguleiki að það sé eitthvað svona neyðarplan varðandi þyrlu hjá ykkur? Ekki ef þyrlunar eru stopp vegna viðhalds, þá verður þeim ekki svo auðveldlega kippt í lag á skömmum tíma. Það tekur einhverja daga í öllu falli. Þannig að þær eru bara ekki tiltækar ef það eru annar búin að stoppa. Já, þetta sagði forstjóri Landhelgisgæslunar en hjá mér er Aðalsteinn Leifsson, ríkissáttasemjari. Aðalsteinn, miðaði eitthvað á þessum fundi í dag? Staðan í þessum viðræðum er grafalvarleg og viðræðarnar eru þungar og erfiðar. Ég var búin að vera í þéttu sambandi við formenn beggja samninganefnda og fannst ástæða til að við myndum hittast í dag öll í einu herbergi vegna þess að þetta vinst ekki nema við vinnum öll saman og finnum lausnir. Er þetta mjög flókin og snúin deila sem í samanburði við margar aðrar? Þetta er mjög þung og snúin deila, já. Nú er mikið undir þarna eins og við vitum út af hlutverki Landhelgisgæslunnar. Hefur það mikil áhrif á samninga viðræðunar? Já, það finna allir þungt fyrir þeirri ábyrgð sem að þeir bera og staðan er þannig, eins og við vitum, að hver dagur skiptir máli
og þess vegna gríðarlega mikilvægt að vinnum þétt saman og höldum áfram með þessu viðræðum og finnum einhverja lausn. Hversu bjartsýnn eða svartsýnn ertu? Við höldum áfram strax klukkan 9 í fyrramáli og ég verð að vona að okkur verði eitthvað ágengt. En eins og ég segi, staðan er graf alvarleg og þung. En það verður setið við þar til að þetta enda með samningi einhver tíma? Það verður setið við eins lengi og það ber árangur og svo sjáum við til með framhaldi. Takk fyrir það og eins og Alsteinn sagði þá er samningafundur klukkan 9 í fyrramálið og við að sjálfsögðu fylgjumst áfram með þessari kjara deilu. Takk fyrir þetta Haukur Hólm og eins og hann sagði þá verður áfram fylgst með þessu máli hér. En Víðir Reynisson, yfirlögregluþjónn hjá almannavarnadeild ríkislögreglustjóra, einn þeirra sem greindust með kórónuveiruna í dag. Smit hans hefur ekki áhrif á aðra í röðum almannavarna. Sjö greindust innanlands í gær og einn er komuna til landsins. Nýgengi smita heldur áfram að lækka og er nú 34,4 innanlands og 12,8 við landamærin. 45 er á sjúkrahúsi vegna COVID-19, þar af tveir á gjörgæslu. Síðdegis í dag var tilkynnt að Víðir Reynisson hefði greinst með veiruna. Ég hefði bara ágætt, þetta er auðvitað ekkit skemmtilega fréttir að fá, en hérna, ég einkennalaus í augnablikinu, þannig að ég hefði bara ágætt. Er vitað hvar þú smitaðist? Já, það kona mín geta og ég smitast þaðan, en við vitum ekki ennþá hvaðan við fengum þetta, þannig að það farið heilmikil smitrafning í gangi kring og það síðustu dag og skema þarf að hópa fólki í kringum okkur. Hversu margir hafa þurft að fara í sóttkví í kringum ykkur og út af þessu smiti? Það eru 6 í sóttkví út af okkur. Er einhverju þeirra innan almannavarna? Nei, það er enginn að starfsfólki í almannavarna þetta fara í sóttkví. Hann segir smiti vera tilviljun og að hann hafi ekki slegið af í persónulegum sóttvörnum. Nei, það held ég ekki, sko. Við náttúrulega erum að passa okkur alveg einstaklega vel lengi og umgangust fyrir að líta fólki. Ég hef ekki farið í verslun, ég hef ekki farið neitt út fyrir. Ég fer bara í vinnuna og heim og maður er endalaust að spritta sig og þó sér hendurnar og það. En það eins og við höfum allan tíma sagt, þessi veira er læmisk og lúmsk og hérna hefur mörg andlit og nú er ég að kenna á einhverju af þessum andlitum sem að hérna, við vitum ekki hvaðan kemur. Það spáir vonskuveðri næsta sólarhringin og appelsínugul og gul veðurviðvörun er fyrir mest allt landið. Suð, austan storm eða roki er spáð á vestanverður landin í kvöld með snjókomu og eða slyddu. Elín Björk Jónasdóttir, þetta er vond veðurspá, en hvar verður þetta verst og þá hvenær? Já, hitaskilin sem að ganga yfir í kvöld og nótt, þau verða verst á Breiðafirði og einnig á Norðurlandi vestra. Það verður mjög hvasst á norðanverðu Snæfellsnesi til dæmis og viðbúið að fjallvegir verði svona illfærir og leiðilegir yfirferðar. En á morgun í suðvestanáttinni þá verður veðrið verst bæði við Faxaflóa og við Breiðafjörð. En eins og þú talar kannski versnandi færð, það verður illfært í byggð eða á fjallvegum fyrst og fremst, hvað telur þú? Já, þetta er nú hitaskil í kvöld og nótt, þannig að það verður kannski slidda á snjókoma fyrst og síðan rigning, þannig að ég á nú ekki vona því að það hafi mikil áhrif á byggðina sem slíka, en á morgun í jeljahryðjunum eftir hádegi alveg fram á föstudag þá verður dimmt í jeljum og mjög hvasst og talsverð snjókoma væntanlega með þeim, þannig þá gæti færði í byggð farið að spillast eða allavega orðið svona erfitt að fara bara út á skyggni. Heldur það hafi geti haft einhver áhrif á skólahaldið eða ja krakkana sem eru að fara í skólann á leiðinni? Já, það er nýbúið að gefa út nýja leiðbeiningar allavega hér á höfuðborgarsvæðinu og til dæmis í appelsínugulu viðvörun þá ætti að fylgja börnum ef að þess er þörf, þannig að fólk þarf bara að fylgjast vel með leiðbeiningum frá almannavörnum í sínu sveitarfélagi. Einmitt það, en svona rétt í lokin hefur svona mikil veðurhæð í langan tíma í áhrif á sjávarstöðuna, það segja er ástæði til að hafa áhyggjur á bátum í höfnum? Já, það getur haft áhrif á sjávarstöðu, lægðir er hins vegar langt í burtu og það er ekki stórstreymt á morgun sem að hjálpar til, en það verður mikil ölduhæð á suðvesturmiðum og Faxaflóamiðum. Hún gæti orðið 10-12 metrar og það gæti þá bitna einn helst á höfnum við suðurströndina, bæði til dæmis Þorlákshöfn og Grindavík og þar þyrfti menn nú allavega aðeins að skoða að festa niður báta eða allt sé tryggt. Elín Björk Jónasdóttir, takk kærlega fyrir þetta og þú fer nánar yfir veður spána framundan að loknum íþróttafréttum. Og við snúum okkur öðru. Alvarlegum ábendingum til geðhjálpar þvinganir og frelsissviptingu hefur fjölgað undanfarið. Starfsfólk á stofnunum meðal þeirra sem benda á misbresti. Framkvæmdastjóri geðhjálpar segir líklegt að einhver mál verði send til rannsóknar hjá embætti landlæknis.
Fyrir rúmum tveimur vikum var greint frá lýsingum starfsfólks á vistheimilinu Arnarholti á margvíslegri ómannúðlegri meðferð sem heimilisfólk þar varð fyrir á sínum tíma. Eftir þá umfjöllun hafa margir leitað til geðhjálpar með ábendingar misbresti í þjónustu og aðbúnaði fólks sem glímir við geðræn vandamál í nútímanum. Á einni viku hafa borist yfir 10 ábendingar sem framkvæmdastjóri geðhjálpar segir að sé mun meira en venjulega. Sumar þeirra séu alvarlegar. Umboðsmaður Alþingis og opkata eftirlit hefur bent á það að það skorti lagaheimildi fyrir ákveðnum hlutum og það sé verið að gera það inn á stofnunum þar sem að fólk er lokað inn í. Þannig að já, það eru sjálfsögðu frelsisviptingar og þvinganir sem að fylgja því og geðhjálp hefur verið skýrt í afstöðu sinni til þvingana og nauðungar að við viljum ekki sjá slíkt. Hvers konar þvinganir eiga sér stað? Ég, það eru meðal annars lyfjaþvinganir, þar sem fólk er þvingað til þess að taka lyf. Þar þvinganir þar sem að þú ert í rauninni lokaðir inn á herbergi eða meinað að vera úti. Grímur segir að það sé mat geðhjálpar að slíkar þvinganir séu oft á mörkum hins löglega. Hverjir eru það sem koma með ábendingarnar? Það er bæði þetta, notendur og aðstandendur þeirra og líka starfsmenn. Geðhjálp og landsamtökin Þroskahjálp áttu fundum málið á mánudag en hjá Þroskahjálp hefur ábendingum einnig fjölgað. Grímur segir að til standi að ræða málið við forsvarsmenn Landspítalans. Nú fara svona mál til rannsóknar hjá embætti landlæknis. Eru einhver þessara mála þess eðlis að þurfa að fara þann farveg? Við munum skoða það. Við ætlum að fara yfir það með löglærðu fólki. Og jú, það má gera ráð fyrir að eitthvað þessu málum fara til landlæknis. Þjóðverjar leita nú leiða til þess að bólusetja sem flesta á sem stystum tíma. Sérstakar bólusetningar stöðvar verða tilbúnar til notkunar í að minnstakosti einu sambandsríkjanna miðjan næsta mánuð. Karlmaður á 60-saldri var handtekinn í Berlín í dag fyrir að keyra á hlið fyrir utan skrifstofu Angelu Merkel kanslara. Die Personen in dem Gebäude, darunter die Bundeskanzlerin, waren zu jeder Zeitpunkt sicher, es gab keine Gefährdungslage. Á hliðar bílsins var búið að mála slagorð á borð við stöðvum alþjóðavæðingu. Málið í rannsókn hjá lögreglu sem gefur ekki frekari upplýsingar að svo stöddu. Fjöldi smita nálgast nú milljón í Þýskalandi. Þrátt fyrir hertar takmarkanir síðan í byrjun mánaðar hefur gengið. Já, við byggjum velverðingar á því að það vantaði þarna þýðingu í byrjun þessara fréttar og við ætlum að gera aðra tilraun. Því þjóðin er leita nú leiða til þess að bólusetja sem flesta á sem stystum tíma á sérstakar bólusetningar stöðvar er það tilbúna til notkunar í að minnstakosti einu sambandsríkjanum miðjan næsta mánuð. Karlmaður á 60-saldri var handtekinn í Berlín í dag fyrir að keyra á hlið fyrir utan skrifstofu Angelu Merkel kanslara. Die Personen in dem Gebäude, darunter die Bundeskanzlerin, waren zu jeder Zeitpunkt sicher, es gab keine Gefährdungslage. Á hliðar bílsins var búið að mála slagorð á borð við stöðvum alþjóðavæðingu. Málið í rannsókn hjá lögreglu sem gefur ekki frekari upplýsingar að svo stöddu. Fjöldi smita nálgast nú milljón í Þýskalandi. Þrátt fyrir hertar takmarkanir síðan í byrjun mánaðar hefur gengið hægt að draga úr smitum. Í gær létust 410 úr COVID-19 í landinu, fleiri en nokkru sinni fyrr. Þrátt fyrir það eru ekki öll á eitt sátt við aðgerðir stjórnvalda. Fjölmenn mótmæli hafa farið fram og hafa mótmælendur jafnvel líkt sér við fórnarlömb helfararinnar. Samfélag gyðinga og lögreglan í Þýskalandi hafa áhyggjur af vaxandi gyðingahatri í faraldrinum. Verschwörungsideologien gab es auch immer, aber jetzt in Corona-Zeiten hat das eine unglaubliche Konjunktur bekommen. Verschwörungsideologien haben immer ein antisemitisches Betriebssystem. Undirbúningur fyrir bólusetningar í fullum gangi hjá þjóðverjum. Í einu sambandsríkjanna verða sérstakar bólusetningastöðvar tilbúnar til notkunar 15. desember. 100 sjálfboðaliða hafa tekið þátt í æfingu þar sem líkt eftir bólusetningaferlinu. Læknir hjá Rauðakrossinum telur að vandamálið eigi ekki eftir að liggja í framkvæmdinni. Ich glaube die größte Hürde ist eigentlich die Bevölkerung davon zu versichern oder zu überzeugen, dass die Impfung wichtig und gut ist. Wir haben hier einen völlig neuen Impfstoff gegen eine neue Erkrankung und wir brauchen die große Akzeptanz in der Bevölkerung, sonst bringt auch das beste Impfkonzept nichts.
Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra mælti fyrir frumvarpi sínu sóttvarnalög á Alþingi nú síðdegis og lauk umræðinu nú rétt í þessu. Frumvarpið heildarlög og fær ráðherra meðal annars vald til að setja á tímabundið útgöngubann vegna smitahættu í samfélaginu nái frumvarpi fram að ganga. Þeir sem gagnrýnt hafa frumvarpið telja það ganga of langt í framsali valds til ráðherra til ákvarðana sem teljist verulega íþyngjandi og spyrja hvers vegna það þurfa að standa í lögum. Ráðherra segir að algjöra neyðarráðstöfun sé að ræða og sagði í umræðum síðdegis að ekki væri sérstakt áhugamál hennar að ræða. Helga Vala Helgadóttir formaði velferðarnefndar gagnrýndi harðlega að bæði sóttvarnaráð og persónuvernd hefðu verið sniðgengin við samningu frumvarpsins. Og í Kastljósi eftir fréttir verður rætt við Svandísi Svavarsdóttur heilbrigðisráðherra útgöngubannið, rekstrarhalla Landspítalans smitið á Landakoti og ýmislegt fleira. Ekki gett bekutur en svo að urða milljónir minka í Danmörku en að hluti hræjan kominn aftur upp á yfirborð jarðar. Fólk í nágrenninu hefur þungar áhyggjur af hvaða áhrif þetta hafi á umhverfið. Minkamálið í Danmörku heldur áfram að vinda upp á sig. Aðfaranótt mánudags uppgötvaðist að hluti rotnandi minkahræja var farin að þrýsta sér upp úr urðunastað nærri æfingasvæði danska hersins í Hólsterbró á Vestur-Jótlandi. Sama má sjá víðar landið. Við rotnun myndast gas og hræin tútna út. Minkar í milljónavís voru urðaðir í eins metra djúpum grifjum. Yfir var sett kalk og sandur. Nú komið í ljós að jarðvegurinn var ekki nógu þéttur til að halda hræjunum niðri. Ríkisstjórnin fyrirskipaði á dögunum að aflífa skildi alla minka í landinu eftir að stökkbreytt COVID-19 smit greindist á 200 búum. Vi uden indflydelse som kommune. Jamen, ja, der kun et, der godt nok, det at de her mængder bliver fjernet. Margir hafa þungar áhyggjur af umhverfisáhrifum þess að urða fleiri tonn af minkum á þennan hátt. Einn þeirra kúabóndi sem furða sig á ekki hafi verið leitað leiðsagnar hjá sérfræðingum áður en minkarnir voru urðaðir. Í kraftmink var en fæling kempe brøla. Umhverfisstofnun Danmerkur rannsakar nú hvort mengun af hræjunum hafi borist í grunnvatn. Mótorhjól sem steftar innendur stiga á Akureyri á 8. áratugnum kom í ljós í dag. Hjólið sem dúsað hefur undir stiganum í tæp 5-10 ár var það fyrsta ég og Heiðars Jóhannessonar en hann lést í mótorhjólaslysi árið 2006. Það var Heiðar Jóhannsson. Það fær nú sinn stað á mótorhjólasafni Íslands. Það voru ættingjar og vinir Heiðars sem stóðu að því að koma hjólinu út úr húsinu við Norðurgötu á Akureyri í dag. Þetta nú magnað að steypa bara upp í þetta og skilja allt eftir hérna inn. Þetta er mótor. 1967, þá gaf hann vini sínum, Þóran heitir hann Sigurbjörnsson, bjó hérna í húsinu, Tóti. Hann fékk þetta hjól, þá var Tóti 11 ára og Heiða 13 ára. Í framhaldi af því þá flyttir hann svo bænum, þegar hann ætlaði að vitja hjóli, þá voru þessi húsfengjandi pappa sem verið búin að steypa hérna inn í þessu kjallara. Það ekki vita nákvæmlega hvernig það var, það talið að segja svona kringum 1971-2. Vita hann ekki nákvæmlega. Og það búið að vera hann síðan. Af hverju steypti hann þarna inn? Það veit enginn. Húsið sem geymt hefur hjólið í öll þessi ár brann á síðasta ári. Það var í framhaldinu rifið og við það opnaðist tækifæri til að endurheimta það. Þetta fer inn á mótorhjólasafn sem stofnaður í minningu Heiðars. Þetta náttúrulega hans fyrsta hjól og þar salur sem tileinkaður Heiðari og hans minningu með svona uppáhalds hjólunum hans. Þetta verður náttúrulega bara eitt af þeim hjólum. Það ekki góð tilfinning að fyrsta hjólið hans sé loksins komið á safnið? Jú, ekki síst vegna þess að þetta var náttúrulega hans draumur líka og við svona, já, þetta er svona pínu tilfinninglegt fyrir okkur sem stöndum að þessu safni að fá þetta fyrsta hjól og hann var búinn að vissa þess og ætlaði að gera þetta en við erum þá búin að framkvæma það núna og hér verður það í framtíðinni sko. Þannig að það koma heim. Og faraldurinn hefur verið sumum skemmtikröftum atvinnuskapandi. Sumir sitja fyrir framan tölvuna í eldhúsinu og skemmta í gegnum netið. Aðrir sitja stórtónleik á svið og senda út í streymi og enn aðrir fara með jólaskemmtanir til fólks. Þegar fólk má ekki fara í leikhús, kemur leikhúsið til þeirra. Í dag var þá á hjúkrunaheimilinu Eir. Situr þarna karl faðir minn. Nú ég að brjóta sóttvarnalög. Sæll, elsku vinur minn. Keyrum á milli dvalarheimila aldraðra aðalega svona því að það er mikið af því fólki sem að fær ekki að
fara neitt og er lokað inni bara. Þannig. Bæði fólk í einangrun sem að fær ekki að fara út og hitta ástvini og fara í leikhús og tónleika og líka við að fá að skemmta öðrum. Þegar frostið við narta í fingur og tæ svo við flýjum í skjól, þá er klátt að innan skram. Aðrir skemmtikraftar senda sína skemmtanir út heima frá sér. Árgöldan, ég reyni alltaf að hafa þetta bara í þessari tösku hérna, veit ég þetta. Og ég mjög pikki orður á varaliti. Það hérna, þetta þessi, þetta merki, ég veit ekki hvað þetta er ándýrt. Og ég mjög góður í þessu. Ég get varalita með núna bara á þess að horfa í spegil. Og svo það bara, ég get svo varið það. Maður ekki í lagi. Þetta bara, maður verður hún. Þessi kjóll þetta svona ennþá sumarkjóll svolítið. En ég einmitt að vara að panta á hana betra kjóll. Ég finn með þessi sturtustundum með hárkjólluna, bara rétt til á svona haldinni við. Þú veist, ef hún er að detta inn á fundi oft til að brjóta upp eitthvað svona skemmtanir og annað sko, kemur hvítið svona óvæntu gestur inn. Og það hefur virkað mjög vel og þá var náttúrulega að fólk jafnvel syngja. En daginn var söngtuttum hana hópu saman, öll saman, hérna í síðast skipti með Frikador. Já, í gegnum netið og ég sem hvítið svona, þetta var mjög súrt moment og krakkarnir í hinuherbyggjum að leika. Þetta var allt mjög skrítið, en þetta var geggjað. Þetta er mín vinna í dag. Ég bjóst ekki við þessu, ég myndi standa hérna 47 ára gamall og vera að tala fjarskemmtana sem hvítið svona. Ég er svarið. Skál fyrir ykkur. Love you. En sumar fjarskemmtanir eru stærri í sniðum eins og jólatónleikar, þar sem fólk kaupir sér aðgang að beinu streymi. Þetta verða glæsileg tónleikar, við ætlum alveg að hérna, tjálda öllu til og gera eitthvað óbúslega fallegt og glæsilegt fyrir fólk heim í stofu. Það er stelpa lítili sem langar heim til sín, en hér erum við og jólin okkar. Jæja, og þá er það íþróttundan og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþrótti kvöldsins. Argentíska fótboltagóðsögnin Diego Armando Maradona er látinn 60 að aldri. Hann átti skrautlegt lífshlaup að baki og var að mörgum talinn besti knattspyrnumaður allra tíma. Við heyrum í Glódísi Perlu Viggósdóttur sem er á fullu í undirbúningi fyrir leik íslenska kvennalandsliðsins í fótbolta gegn Slóvakíu á morgun. Og Jón Axel Guðmundsson, landsliðsmaður í körfubolta, segir samheldni íslenska liðsins vera styrk þess umfram lið annarra þjóða. Og þá skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Treysta verður á björgunarsveitur og lögreglu lendi fólki háska utan alfararleiðar næstu tvo sólarhringa þar sem Landhelgisgæslan hefur enga þyrlu tiltaka vegna verkfalls flugvirkja. Ríkissáttasemjari segir stöðuna graf alvarlega. Víðir Reynisson, eitt af andlitum baráttunar hér gegn koronaveirufaraldrinum, greindist í dag sýktur af veirunni. Hann segir hafa verið óskemmtilegt að fá fregnirnar en hann sé einkennalaus og brattur. Rotnandi minkahræ þrýstast upp úr jarðveginum í Danmörku nú nokkrum dögum eftir fjöldaslátrun minka vegna COVID-smita. Mótorhjól sem steypt var inn undir stiga á Akureyri á 8. áratugnum var í dag grafið út og komið á safn. Hjólið var í eigu þekkts mótorhjólamanns en hann lést í mótorhjólaslysi árið 2006. Já, þessum fréttatími lokið og það komið að íþróttum og veðri og svo það Kastljósið. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má sjálfsögðu alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Gott kvöld og velkomin í kiljuna. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning.